Hola a todos. Ápe ko'ẽ la mango máta ha'e akue nde jaterere hag̃ua. Mami la mberu, ke pucha ñanemotĩetécha. Oñeimo'ãta noromopotĩ la ñande korapy nde tavyrõ. Eju katu ñande pya'e. Aníke ronka che hína. Che ndapokomo'ãi kóa ejuníkua. Iky'aite quién sabe mboýichagua dengue-pa oreko. Ejuka nde total toda la hora epoko nde kachi ha iky'a hũ la nde po. Nde coherente ã chupe oho ha ohótama. Nentendeiete oicha la mymbakuéra. Ema'ẽmi che rehe péicha ajapo ã chupe. Mba'e piko tevikuaa nde tarováma. Hecha Ana pépe ohóma hína. Ñandejára, nde piko makumbérama oĩ ha'e mami oho. Es posible. Mami invitación roho hag̃ua rojuka vícho óga ahénope. Hi'ái umi óga fino. Mba'e? Casa grande al lado del patio de Marilina he'i. Eguatamína ekalkula. Marilina ko oreko óga ha'e. We are Paraguayans. Paraguay is a country. Mba'e piko aipo hyapu che. Upéva ko hyapu oĩnte ko'ã barrio. Pero ko'ã ko chacarita. Máva piko ápe la oikóva che Dios. Mami timbrepa. Aníke esẽ edipara mba'e hína tavyrõ. Hola mis amores. Mba'éiko nde tavýicha ajapo ápe. Ha mba'e atu che ko alahenói a la Cenepa-pe. Peike Rohóma, rohóma ko. Chéngo amenda kuri diputado ha upéva la reko kóa ko ógape aníke pe omye'u avavépe hína peẽ chismoso. Máva diputado piko la omenda. Oime'ãngo pe Fernando Nde tavyrõ péa ko ndaha'éi diputado. Che ko ahenói kuri la Cenepa porque oĩ peteĩ vicho'i. Atýra oĩ la óga rupi porque umi che kuñakuéra nomombói imode ky'a. Ikatu piko edescribimi mba'éichapa la vicho'i. Ha legalmente ko ha'ete umi gordo rapi'a'i. Ha upéi hesa bolito ave. Pero la legalmente ndaikuaái mba'éichapa la ha'éta peẽme. Atýra ko oĩ ha'ete tahýi. Ha oike cuánto ke che kasõ kuápe. Moõiko nde tácha la heja la ne Ha upe tácha mba'echakue piko epopo. Hi'ã che okablea'íma kua. Ahechakáta peẽme oime'ã ko'ã rupi oĩ hína la vicho'i ahecha. Ay mamína! Napépe hína peteĩ epy'ũ py hese juníkua. Ndaikuaái mba'épa he'i chépe oime'ã grosería hína. Ojogua añete la gordo api'ápe. Epy'ũ py hese juníkua. Napy'ũmo'ãi hese hyekue semba mba'e ápe písope. Mamína juníkua okañýma ñandehegui. Nambre natavýi che ag̃aite ko rotopa. Oreko Cenepa hína mba'e la imo'ã. Peho atu peheka che la bicho nahenduséi. Ava piko aipo ombota la okẽ. Aníke aavri atopa mormón mba'e hína. Ha upéi. Hẽ. Hyakuã katiete piko ápe. Ay Pablo, mba'e piko nde ejapo ápe. Che piko roikuaa ndéve. Nde jejapo ma'e piko Pablo. Ava mode pirekue piko la oĩva pe písope. Ha maimína pépe la mbarakaja rekaka. Hola. Ha mamína pépe mba'épa oĩ. Kasõ ky'a. Umíango porque che cuñadakuéra ipuérkante, che ko siempre amopotĩ la che tóko. Mba'e che piko ajagarráta amopotĩ imode pirekue ha mba'e. Dios mío, tacha nde japuete. Amo yvýpengo oĩne ko la le. Jahami jahecha. Ndaikatúi piko jaguata tranquilonte. No, porque péicha oguata la gente fifi. Che arõke porque anota atopa ai ápe. Ma'erã piko la eanotáta etopa ai. Ma'erã piko upéva nde servíta. Nde vyraite kota. Chéngo kua ahupipa Twitter-pe achimosea hag̃ua. Oikuaaséta la gente nde puercaha. Chéngo ndachepuérkai pe che ko la lengo ho'ánte chehegui písope. Nde Pablo che ko aporanduse ndéve peteĩ mba'e. Nde piko travesti o pútonte. Akontestáta nde hyepýpe porque péva ndojekuaái. Che aikuaase mo'ã travesti o púto. Pablo ko pútonte ndaha'éi travesti. Ndehechái piko oñemondeha de kuimba'e. Ha upéi tavyro nde piko mba'éicha aikuaa la putoha. Tavyro, mba'épa nde ejapo hína kuri. Upe aja secreto ma ndovaléi ñamombe'u. Ha bueno, mba'éiko ja'éta ndéve. Che al menos ndaikatúi rokritika mba'e porque che ko aje'u kuri Táchandi. Ha upévante ko la asunto. Ko'ág̃a aikuaáma Tasha. Ndaroviái legalmente la pechaite ha tuicha la hapi'a. Chéngo ha'e kuri kito a'ymi mba'e tavyróngo naipíntai. Ha chéngo nachepíntai ai. Mba'e he'i Pablo? Naipíntai mba'e mbo'e. Ndaikuaái, nahendúi legalmente. Nde tevikuaa, ñande ko rojúkuri rojuka hag̃ua vícho ndaha'éi rohendu hag̃ua conversación ajeno. Mamína, ápe la pirinde gua'u. Oĩ vai péicha ñahendu la tema ajeno. Mami atopáma la iplatakuéra. Eso era, jajepoyvy katu. Ikatu rotopa cadena de oro mba'e upe rupi. Mba'e ápe ko jaikuaa meme la oĩ. Japroba katu upéicharõ. Dios mío. Desastre legalmente. Tevikuaa hi'ã che oguejypa che presión. Ha ke tacha tavyro ekañy. Dios mío. Ay, na che akã. Mba'e piko tacha. No, péango nde gorro pyahuã. Arregala ndéve pono ehecha pe che asunto kuéra. Jaha katu okápe pya'e. Eguatáke nde puto. Mba'e piko ko harina joguaha. Dios te salve ha mete che infarto. Bueno, mba'e upe piko penohẽmba che asunto kuéra. Ha rojepoyvy'ỹngo ha rotopa Petopa kóka. Sí, rotopa kóka. Ndapehejái che piko peẽ plaga aikóa. Ha mba'e upe pejepoyvy piko chéngo senépa ahenói pejuka hag̃ua vícho ndaha'éi pe'u hag̃ua kóka. Ha ehecháma. Bueno, ya que rojepoyvypáma ñamba'apo katu. Ñande pokovia tu. Oĩma la ñande brownie mágico, mami. Ah, hyakuã asy. Egueru Che marea'íma tu. Egueru ñahetũmi. Ha mba'eteko. El mismo la Pablo Tevi ryakuã. Mba'e oipoa. Mami la mokurẽ nunga la mbusu. Mba'éiko péa la he'ipa. Hi'ã che ho'use ai. Navýro cháke ko hepy. Ahora ne pichi'ũ. Pero legalmente kóape achantajeáta osẽ hag̃ua ñandéve oka. Nde croqueta'i. Ejumi, ame'ẽta nde kua. Mba'e guiri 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 atupiko eju. Nde tavyrõ eavri pya'e la okẽ osẽ hag̃ua. Aháma ko. Mba'emi. Ay, ha peẽ, jundikua ma'erã oĩ piko ere che aavri hag̃ua la okẽ na'ãme oikepaitéma la tembo'i. Che ke ko'ápe navy ronohẽta ku'ípe peteĩ. Hãi, nde vóva! Ma'erãiko eme'ẽ chupe kua la bandeja. Oraháma atu hikuái. Yvatete opo ko'ã chorizo misionero. Ke puta tevikua doscientos mil ajogua ku'i la péa ingrediente'ã. Sorena, ha ha'ekuaa ko oipe'a chehegui la bandeja. Vore ndéngo regala chupekuéra. Nde tavyróna. Mba'e piko ro'úta ko'ág̃a. Jaha etu jaipe'a chuguikuéra la osobra. Ndaigustoiete ko'ã la hyapu. Mamína te digo ho'upáma hikuái. Mamína ko'ã itarova. Ifuertete ha'e piko pe brownie. Peteĩntemango oĩ. Ha bueno, rojopartíta pe osobrae. Peẽ tembo'i, peju ápe, peju py'ápe carajo. Maimína ojupíta hikuái tupápe. Mañamína juníkua, vuelta estrella-nte ojapokuaa hikuái. Mba'e ko'ã hakuvéngo mitãkuña'i de séptimo. Mba'éiko rojapóta ko'ág̃a. Tavyrõ cinco upínteko oike ndehegui ápe ko cuarenta mba'emby oĩ. Japiro juníkua, jajeroky mba'e. Ha mba'e rekávo piko rojerokýta upéicha piko osẽta mba'e. Ndajaikuaáiko, katu nde sexymi chupekuéra ha oike ndéve vikuápe mba'e. Mamína Pablo nde ky'a. Ay mba'éiko nde puerca apoko la che aói. Kuángo de marca. Bueno, che aja katu atarrevisapa la nde óga ataháma. Aha, ángo atererépa jokóvandi. Ke pucha ohechapáta la yso'i. Che takula, ava, ñañala. Dios mío, nunca vi tanto pilín en una sola pieza. Karacha ndorekói pohã ko'ã hetaiteíma roproba. Tavyro entongo ojofrece chupekuéra ha nosẽi. Ay, ha mba'éiko jajapóta? Tacha, mba'echakue ereko atýra tembo'i nde rógape. Legalmente ko peteĩnte kuri ndaikuaái moõipa osẽ ko otro cincuenta. Upéva oiko nde rehe nde puerca hague. Bueno, pe oicha anohẽmbáta peẽme la ko'ã yso'i atýra. Mba'éicha piko enohẽta? Amoingepáta che revípe. Hola, subo primero por Instagram por si me quieren seguir. Chao. Did you get it?